E aprezan ler pour nou bann nouvel sport. Bonswar e byenveni pour swiv. Nou konmans avek beach soccer, Lakoup Mondyal 2025. Final sa konpetisyon pou ant Belarus ek Brezil. Le de lekip in asir zot plas dan dernyen match sa konpetisyon apre zot match semifinal ozordi. Dan match zwe pli boner, Belarus i bat Senegal 5 gol lo 2, tandis ki Brezil zot, zot fer viktwar 4-2 lo Portigal, match ki fek fini zwe, ki fer sa lekip Brezil i annan gran sans defann zot tit. Zisteman, final sa tournwa pou zwe demen apartir 7h30, me avan sa, 6h30, pou annan match klasman pour trwazyenm plas, byensir sa pou ant le de semifinalis perdan, Senegal ek Portigal. Touzour an se ki konsern beach soccer, biro Mer Lavil Victoria ti yer organiz en bazar Victoria pour anmenn en pe bann selebrasyon Lakoup Mondyal FIFA Beach Soccer dan lavil e pour osi remersi lekip Sesel pour zot bon performans dan sa konpetisyon. Vi ki fan zone an deor Paradise Arena ti fermen yer, plizyer dimoun ti desann pour vin partisipe. Vi ki yer ti napa okenn match Lakoup Mondyal Beach Soccer lo progranm, en bazar Victoria ti ganny organize par biro Mer Lavil pour anmenn en pe lanbyans pour bann manm piblik dan lavil. Ti annan bann diferan stall ki ti pe vann bann diferan kalite prodwi ki enkli manze, bann juice lokal, bann souvenir artizanal e menm bann keksoz enporte. En bon pti group dimoun ti'n desann. Ti kay osi ti prezan pour bann dimoun ki ti anvi fer portre souvenir. Victoria i ganny rekonnet konman the host city. Alors, konman the host city, nou bezwen pe travay ansanm avek FIFA pour nou kapab fer aktivite pandan sa letan sa tournament, sa World Cup ki pe pran plas isi Sesel. Le 30 Mars, nou ti fer en aktivite kot nou ti lans sa sanson ofisyel, sanson FIFA. Nou ti fer sa, ti en sikse. Apre tousala, nou'n build up lo tou bann aktivite, nou'n met sa lanbyans, tou dimoun in antre dan sa lafyev beach soccer. Be la, akoz vi ki ozordi no match day, napa okenn match ozordi, tou dimoun pe repoze. Prezan pour nou kapab keep sa momentum, pour nou kapab keep sa vreman sa laganm, pour keep dimoun dan sa lanbyans, alor nou dir, ben, akoz pa ki nou organiz en aktivite dan lavil li menm pour nou kapab kontinyen gard Seselwa angaze dan sa lafet. Lekip Sesel, byen koni konman Paradise Boys, ti osi prezan. E sa ti en lokazyon pour zot ganny remersye pour zot performans remarkab dan sa konpetisyon. Devan lapos, ti annan en roadshow par Paradise FM, kot la bann zwer ti ganny sans koz en pe an direk lo Paradise FM. Sakrifye zot lavi, kwa, pour zot kapab partisip dan beach soccer. Si ou anvi fer sakrifis dan ou lavi, ou anvi achieve keksoz ki ou anvi dan ou lavi, ou bezwen fer li. Nou respect tou Seselwa antye ki'n pous deryer nou. Mon donn zot en gro lanmen. Lo progranm ti osi annan bann diferan performans ladans ek mizikal ki ti pe animen ziska tar. Elijah ek Tanya ti sant zot sanson Boom Sese pour met manm piblik dan sa laganm Lakoup Mondyal. Lo zot kote, Minis Rangasamy ek son madanm Erica ti sant zot sanson Sesel pe sofe. It's very nice, the events. Yeah. Ozordi, byen boner, bomaten nou'n vini, nou'n met nou stall, nou'n konmans set up. Lavant pa'n mal ale depi bomaten, en bon pe kliyan in vini. Sa fe mal marse so far, e nou ankor pe tenir, akoz nou konnen enn de tim sipoze pe vini. Beach soccer, nou pe esper zot, nou a war zot en kou. Akoz mwan fanatik beach soccer. Nou ki'n kree li, letan ou gete, nou'n kree beach soccer, prezan nou dan sa lanbyans, ou konn mwan. Premye fwa Sesel i partisip dan World Cup, mon war in fer byen. Sa pou nou kontinyen lo menm momentum e kontinyen ki next World Cup nou fer pli byen ki sa ki nou'n fer ozordi. Well, mon'n anvi desann pour montre mon sipor pour tou bann tim ki la, especially Sesel, akoz parey nou war, mon sorti Sesel, so toultan nou pou siport Sesel. Bann zwer ti pe enterakte ek bann manm piblik kot zot ti pe tir portre e menm sir triko bann siporter, en keksoz ki souvandfwa ganny war aletranze. Mon santi mwan tre fyer ki mon'n reprezant mon pei. Zanmen mon'n deza reprezant mon pei avan, me selman pa dan sa lanpler parey la. Konmsi mon santi mwan zwaye, konmsi nou'n met en lazwa lo leker Seselwa. Gro lakonplisman, I en keksoz ki mon ti pe look forward pour zwe. So pour mwan, en gro keksoz, yeah. Well, de gol dan FIFA World Cup, gro lakonplisman pour mon fanmir, pour pei li menm, pour tou mon bann zwer, coaching staff. E pour mwan personnelman, vreman, vreman proud. Lakey ki zot in resevwar avek piblik Seselwa, ki mannyer ou pou dekrir? Well, mwan dan mon lavi, mon pa'n zanmen ganny osi ganny en kalite lakey koumsa, konmsi dimoun i vreman apresye nou louvraz, konmsi sapo pour tou dimoun ki vin gete, ki'n siport nou dan en fason ou en lot. Nou vreman kontan, vreman apresye pour ozordi zour, konmsi nou'n fer sa pour zot osi, wi. Sete lo sa not emosyonnel, Team Sesel, nou sanpyon, ki seremoni remersiman pour bann atlet ti ariv a son lafen. Ankor enn fwa, nou dir bravo Team Seychelles, pa'n mal debrouye dan zot premye Lakoup Mondyal. E nou reste avek foutbol menm pour selebre zot 45yenm laniverser e onor zot listwar. Klib Foutbol Anse Réunion ti organiz en seremoni pour rekonpans son bann zwer, ensi byen ki tou bann ki'n ede dan sikse sa lekip. Fonde an 1980, Anse Réunion in devlop bann zwer talante e zot ganny gide par trwa prensip, sa i fair play, disiplin ek determinasyon. Seremoni ti fer yer swar kot restoran La Digoise, L'Union, La Digue. Dan seremoni rekonpans Anse Réunion pour sezon 2024, osi byen selebre zot 45yenm laniverser, se Jean-Claude Mouembe ki ti ganny kouronnen konman meyer zwer lannen. Mouembe ki'n fer en performans eksepsyonnel toudilon sezon, i osi pran responsabilite kaptenn lekip pour sa sezon ki pe vini. Meilleur joueur, c'est pas dire que je suis le meilleur avec toute l'équipe, mais c'est du travail de nous, l'équipe entière qui m'ont fait mon meilleur joueur là. Mon, pa zis mwan sel, mon travay avek tout lekip, tout lekip ki port sa kapitenn, mon zis port sa brasar menm, me lekip ki port sa kapitenn. Viron Rose, a laz zis 21 an, ti ganny donnen tit Golden Boy pour en trwazyenm lannen konsekitiv. Sa i fer ki Rose i pli zenn talan pli prometan dan sa lekip. Dan gol, Ian Akon i ganny tit meyer golkipa, anmenmtan ki i ti osi resevwar People's Choice, vot lo lapar bann siporter. Ryan Henriette ti pas en sezon eksepsyonnel, i ranport trwa pri: meyer nouvo zwer ki zot in sinyen sa sezon, meyer playmaker e meyer zwer ofansiv. Mon ti pran desizyon pour vin Anse Réunion, ti en desizyon en pe for. Me selman, in en challenge ki mon'n deside pour mon pran. Fransman, pour dir ou, pour mon premye sezon avek Anse Réunion, mon vreman satisfe akoz Anse Réunion i en lekip ki'n fek met ansanm. Nou napa bokou years, mon kapab dir, i annan bokou nouvo zwer. Tandis ki nou bann lezot koekipye, bann lezot tim ki dan lig, zot annan bokou years ansanm. Nou pou get Foresters, en lekip ki en pe letan zot ansanm, Saint Louis en pe letan zot ansanm. Pour Anse Réunion, pour en tim ki'n fek, pa fek formen, me selman refer recruitment ek nouvo zwer. Pour en premye sezon ti vreman pozitif. Lobzektif ti pour ganny lakoup, nenport lakoup, ranporte nenport lakoup. Nou pa'n arive fer li, me sa i foutbol. Aristide Veve, i ranport de tit, i ti meyer zwer milye lapenn avek pri Management Recognition. Toubia Waive i ranport tit rekonesans bann manager. Pri disipliner ti al pour Stenio Ernesta. Meyer zwer devoue ti al pour Warren Bibi. Zwer pli amelyore ti al pour Achille Ernesta. Well, pour mwan, i en gro lakonplisman, akoz sa sezon pour mwan i en sezon ki, apre ki 2 an avan, mon ti annan injury, ki i fer mon premye sezon ki mon'n fini zwe tou game, e pour mwan ganny sa Most Improved Player, pour mwan i en gro lakonplisman. Don Franchette, li, i ti ganny pri MVP. E pri Royote ek servis long term ti al pour Ricky Rose, ki'n dan lekip sa dernyen 35 an. Prezidan Anse Réunion in apresye ki mannyer sezon in ale e pli bon ankor lo larout ki lekip pe dirize. Zanmen mazin son legzistans. Ozordi mon telman fyer ler mon tande i annan 45 an, 47 an. Me mon krwar sa tim i annan keksoz dan li ki ler in build up lo La Digue, li ki ti konmanse, pa zis li ki ti konmanse. In fact, ti annan de trwa lekip, ou konpran, me selman li mentenir son pozisyon. Parey ou tann en boug la ki ti dan Anse Réunion lontan, Sir Mark, in dir ou ki mannyer ti konmanse. Apre, tim in devin tro bokou zwer, nou bezwen partaz zwer, donn en pe lapas. I dir ou ki dir Msye Zanizan, Danizan, ki ti pran lanmwatye zwer, ti al avek pour lapas. So, that's the way it is. Mwan, mon ti en zwer Anse Réunion, tap tape. Pa en gran zwer pour dan premye 11, me selman mon ti tap tape. Mon apresye sa. Mon apresye sa toultan. E mon kontan sa lekip. Byensir, deryer tou lekip i annan en lantrener, kot la lantrener Basil Hoareau ti ganny prezante avek en kanvas ek lezot pri pour son bon travay pour sa sezon. E pour ki i annan larelev, i enportan ki i annan plis foutboler. Zisteman, pandan sa seremoni, Anse Réunion ti osi profite pour remersye zot bann zenn. Nou rezwenn Jihad avek sa lot reportaz. Pour bann zenn, se te Romiel Sanguignon ki ti fini konman meyer zwer pour lekip Anse Réunion. Mon kontan e mon felisit mon coach ki'n toultan la pour pous mwan, e mon trwa dalon ki'n la pour devan, e osi mon coach ki'n al marye, in al dan lot tim, i still call mwan pour gete si mon ankor pe fer byen dan foutbol, e mon remersi mon manager ki'n touzour la pour gid mwan dan bon kote. Darien Radegon, li, ti fini konman zwer ki'n fer plis progre sa sezon. Annefe, tou bann lezot zwer sa lekip ti ganny en sertifika pour zot bon travay pour sa enn sezon. Zot ti osi rekonpans sa de lantrener ki'n ede dan devlopman sa bann zenn. Byensir, bann sponsors i zwe en gran rol dan lekip, e la, zot ti osi resevwar en sertifika lapresyasyon pour zot sipor ki zot in anmennen pour sa lekip pandan sa 45 an. Ti pe dezapwente, ou perdi de lakoup. Me selman ki ou ekspekte sa sezon, se transformasyon. Transformasyon. Nou transformen pour en sezon pli meyer. Sa sezon ki ou ekspekte, se plis angazman lo mon kote, plis angazman coaching panel, e bouz pli devan e gete ki pli pros nou kapab arive ek sanpyona. Pour nou, an gro, parey mon dir dan mon diskour, in en sezon formidab. Zis nou perdi dan finisyon lakours, me sa i foutbol. Nou regroupe, nou regroupe pour le meyer. Pour fini, Anse Réunion ti anonse ki Basil Hoareau pou reste konman lantrener sa lekip pour sa nouvo sezon, e sa sezon se Adrian Constance ki pou son asistan lantrener. Ou dir sa ki'n pase, i pase, me foutbol touzour i reste a ker, ou touzour mazinen kwa ki'n fer mal. Ankor an menm tan, i vin en proses ki nou bezwen konnen kote ki nou'n terminen. Mon krwar par kont, nou pa'n ganny sanpyona, me nou'n termin lo en bon not. Mon krwar nou dernyen game, nou ti sorti venker. Mon krwar si nou konmans parey nou ti konmanse, me pli for, parey ki mon'n fer sorti avek bann dimoun, bann zwer, avek bann siporter, nou promet zot ki sa sezon nou pou sey kree en lekip. Mon kapab dir enn parmi bann lekip ki bann lekip ler pou zwe kont li, pou santi pour dir i dan en lig ki pe zwe foutbol avek. Enn parmi bann lezann foutbol lo kontinan Lafrik, Kalusha Bwalya, i Sesel, pa pou zwe en match, me pou partaz son leksperyans ek pasyon avek en group atlet spesyal. Sa Zanbyen ti fer en pti kozri avek en group atlet olenpik spesyal sorti isi, ensi byen ki Kenya, kot labi se pou enspir bann atlet avek dezabilite pou konn sikse lo e an deor laplenn. You all right? Okay. Lovely. Nice to meet you. Good to see you. Good to see you. Thank you so much. Oh, thank you so much. Ti avek en kolye fler ek en koko rouz pou pez en pe sa lasaler ki Kalusha Bwalya ti ganny akeyir kot sant lantrennman vokasyonnel VTC par bann etidyan sa sant, ensi byen ki bann atlet olenpik spesyal sorti Kenya, ki isi pour en lesanz avek zot bann koleg Seselwa. Enn parmi bann gran lezann dan foutbol Afriken, ansyen meyer foutboler Afriken pour lannen e anbasader foutbol Zanbi, Bwaila in vin Sesel avek en sel bi, sa se pour enspire. Koni pour son skills avek boul, ensi byen ki son lanmour pour foutbol, yer Bwaila ti esanz stad pour en laklas pour li mentor en diferan kalite sanpyon. When I start, I didn't have any football boots. I was probably the only person in the class, in the team that didn't have football boots because I was this thin, and everybody was, you know, to play football in the old days, you have to be strong. And one time in the training, I was barefoot, and the other teammates were wearing shoes. But I dribbled everybody, including the goalkeeper, and then I scored. And in training. So the coach, he said, "How is it possible? This guy, he has no shoes, but he dribble everybody." So he says, "Because you are young, you cannot play in the team. You are going to be the kit manager." So I became, I started to take the kit from the team because they used to take me on the trip. Sa aktivite organize par Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir, an partenarya avek Komite Olenpik Spesyal, ti anmenn ansanm apepre en ventenn atlet avek dezabilite entelektyel, tou enpasyan pour aprann avek enn bann meyer lo kontinan Lafrik. In sports, you need discipline, you need to listen, you need to understand. Sometimes we can be very hyper, we want to do our own things here and there, but sometimes there's time of joking, to be serious. Yeah. Pour bokou sa bann atlet, sa ti plis ki en kozri, ti en moman rekonesans pour ganny vwar, selebre e ankouraze. Pour Charles Nyambe, ki Prezidan Olenpik Spesyal Lafrik e ki'n toultan siport enklizivite dan sports, i dir ki bann tel kozri i reflekte sa vre lespri enklizyon. What has helped us is to use unified sports. Unified sports is for putting people with and without disabilities together. Now, if you put them together and they start playing as teammates, here's what happens. Those with disabilities, they begin to see that their skills are better than, sometimes even better than those without disabilities. They say, "Wow, so I can play even better than him." And those without disabilities look at those with disabilities and say, "Wow, this person is just like me. Why was I neglecting them?" So they become friends. The reason for using sport is to bring this respect of each other, to say we are the same. So after the football match practice, they start moving together, they start going to movies together, they become friends. The world is normalized. Domaz, i pa'n posib pour nou ganny en interview avek Kalusha, me nou swete ki sa i zis en komansman pour plis linisyativ sport enkliziv atraver kontinan Lafrik. What do you think are the key skills for players, especially those in Special Olympics, that they should focus on? Well, I think they should just focus on, we should allow athletes in Special Olympics to choose their sports. We shouldn't dictate and tell them that this is what you want to do. Many, many times we coaches, we tell them, "These are the skills you have to learn." No. They have choices, like I have choices, you have choices, all of us have choices. We have to give them choices. Maybe they want to do track and field. Let's build them in track and field. Maybe they want to do football or basketball. Those are the skills they have to learn. So we have to give them choices. Many times the coaches want, because they've got intellectual disabilities, they want to command everything. No, give athletes choices in what they want to do. Alafen sa kozri ti annan zis ri ek lafyerte lo figir sa bann atlet, avek mesaz senp ki nou tou nou merit en sans pour briye. Byen vwala, Nouvel Spor i termin la pour ozordi, me pa bliye gard randevou avek SBC demen, byensir SBC 3, pour match trwazyenm plas tournwa Lakoup Mondyal FIFA Beach Soccer. Byensir sa match pou ant Senegal ek Portigal e kick-off i apartir 6 er, e gran final sa tournwa pou zwe apartir 7 er edmi, e li i pou ant Brezil avek Belarus. Donk, lo sa not, mon a dir ou mersi byen pour swiv Nouvel Spor, e pas en bon Dimans.